Takhuk tei bukhuk songno khulumkha tei lamsogo Chumui TV o. Chwng tabuk phai sokpaijak 30 Bagma constituency thaini Killa amchaio. Tabuk o thaini chongbari jotoni mokolono kwlaijak, tamo hwnkha hwnkhe o thaio Tipra Mothani wngwi batainai tongo CEM, ADC ni CEM Sir Purno Chandra Jamatia tei CPIM ni wngwi tongo kwcham montri tei BJP ni wngwi tongo tabuk MLA Sir Rampodo Jamatia. Hinkhe abono o thaio sabo kwplai wngno abo to jora se saimanai, tabuk chwng kok salainai CPIM ni wngwi batainai Sir Naresh Chandra Jamatia bai. Puilano sano lamsogo chini Chumui TV o. Ang bo haino norokno welcome jano do. Hinkhe sano ang puila swngna muchung ang ta phainai chongbari no twi sir, campaigning rok bahai wngwi tong tei lukurokni bo bahai hamjakma rok manwi tong abono twi kisa sai khna rwgadi. Abo to bam Congress jot. Tabok chwng jot ba understanding khaikha, seat adjustment wngkha, ha? Aboni bagwi bipul utsaho sara rajyo nukjakha. Rajyoni borok asole ei BJP IPFT jot sorkarno norani naio, he, mechenani naio. Tam hiniba o jot sorkar fascistic sorkar, soirachari, ottachari, mithyabadi, protarok ebong chorom durnitiggrosto ekta sorkar. Ebong jerokom bhabe borok reign of terror, sontrasni jongolni rajotto kaim khaikha, borokni gonotantrik odhikar, civil liberty ebong human rights tabok borok bai kadolojagwi tongkha. Borok omono hwno dom bondokor, hama maliya obostha toiri wngkha 5 bosor romwi. Aboni mukti naio borok. Ekta muktini hama, muktir batas, mukto batas borok naikha. O sorkarno norwi mukto batas, mukto gonotontro toboni bagwi borok saktari tongo jono sadharon. Abono nugwi chwng bam ebong Congress jonogonni asa akankha emangno mwkthang khayani bagwi chwng seat adjustment khlai bachalaikha do. Hingkai aboni bagwi tabok chini rajyo o duita no main party tongo, kwchak bai kuphur, bam ar Congress. Boroknino gonobhitti jeta hwnmani abo tongo. O duita shokti ek wngkha hwnkhe tei bono rukhok manai kebo kwrwi. Aboni nomuna tabok chini o Bagma kendro bo nukjak tongkha. Oro jagao ei je duita tei protidwondi tongmani, amne jeta samani, borok chennai, e somporke kono sondeho kwrwikha. Hingke sano ang tei kaisa swngna muchungma hwnkha hingke norok to 2018 no hapango tongwi o chongbari no, Bidhan Sabha ni chongbari no bataimani, taklai hwnkha hingke opposition party wngwi bataiwi tongo, hingke obono twi sir bahai nuk, mane abono twi tamo sanai? Asole 2018 salo BJP no tabok Congress bahai no chubachu rwkha. Boni kwbangma MLA rok ayang thangbaikha. Ancholik dol IPFT, je main ancholik dol tongmani indigenous people rokni, bobo BJP no chubachu rwkha. BJP asole nijeni kono shokti kwrwi. O duita shoktini chubachu bai bo sorkaro phaikha. Tangwi borok chubachu rwkha. IPFT rwkha Tipraland ni bagwi. Kintu sorkar to boi nukha Tipraland borok rwnai borok ya. Ulta CAA chini tribal ni ostitto no biponno khai CAA rwkha hwnkhe chole jakha borok. Ar ayang bibhinno protishruti, mitha protishruti, bosoro 50,000 miss call o chakri, saptom pay commission, 200 din rega, sobgula mitha, ekta phano borok bastobayito khaimaliya hwnkhe rajyoni joto borok, bishesh khlai general ongsoni borok bo mar khe o sorkarno selengjakha, thika? He, 2018 salo double engine hinwi kha khaikha borok, hoitoba kisa hamano. Kintu tabuk nukha, ei double engine asole double loot ni engine, he? Double ottachar ni engine sing sio, he? Haini bagwi taklaini nirbachono borokni obhiggota wngkha jotoni se kotor sikhok hwnjago, he? Obhiggotani bisingtwi borok buchi mankha. O IPFT BJP ni jot sorkarno mechen maya hwnkhlai Tripura rajyo ses wngsok sinai. Hani borok mechenani sak talai tongkha. Haikhe bam Congress ni jonomukhi ekta dhormo niropekkho mane sorkar, gonotantrik sorkar protistha wngsinai. Hwnkhe sano tei kaisa swngphirnai je nwng to sir tabuk lukurokni nogo nogo thangwi rogo kok awaimung khlai tongo, hwnkhe tamo uansuk sir norokni hapang taklai phade phaino obono twi tamo? Abo tang sai tongkha, bar bar phaise phaikha. Phaino yapha se phaikha do. Phaikha hwnkhe chwng tam khaigranai, abo bo sai tongkha. Tamo chwng samani hwnkhe poila, poila ya, abo main chwng kotogula samung khaina, abo joto to tabuk sai maya, oro jaga ta. Abo chwng boi akare prakash khlai bagwi tongkha. Aro boro important phano besi important hinwi ang mone khaio. Abo wngkha tabukni hapang chwng paikha hwnkhe 50 unit porjonto current free rwnai. Thik a? Hwnkhe 5 bosoro, bosoro 50,000 khlai, 5 bosoro 2.5 lokho bekar jubok juboti rokni rojgarni bebostha khainai, aro ei sorkari, adha sorkari, besorkari somosto miligwi 2.5 lokho jubok jubotini kormosongsthan khainai. Ar 10,323 je master rok chakri kwmai tabok prai 100ni, 150ni besi borok thwikha. O poribar rokno chwng tewaisa chakri, sthayi chakri phirogwi rwnai. Ebong jara thwijanai rokni poribar bo kaisa nuton chakri rwani bebostha khainai. 1,35,000 je social pension borok bumung tanwi khi mani. Abono niyom manwi chwng hai kiphilwi rwphinai. Ebong proti bosorono, proti bosoro 60 bosor lai tong bole borok ba. Waisa laikha, bosor bisa laikha khe tei boyos bariliya hai tongya. Kintu ei jotni somoyo tei kwtal khe rwse rwjakliya. Tak vote phaitwi phaitwi kisa rwlaini nailaikha, abo bo tak porjonto manya kha goda. Chwng khe proti bosor bosor abono regular khe chwng o pension no chwng rwi thangnai ta, bari rogwi, bari rogwi number. Ar 1,35,000 no to kiphilwi rwnai no. Amo hai khe onekguli chini borokni thani promise rwkha. Bosoro 200 din no chwng samung rwnai gramni sromik rokno, gramin rega samung tangnai rokno. Amtwi hai rok jeta oboisoi Tripura rajyoni agini sorkarni somoyo je ekta unnoyonni joar sristi wngmani, abo hai unnoyonno tewaisa kiphilwi tobonai, tewaisa shanti kiphilwi tobonai, borokni gonotantrik odhikarno tewaisa kiphilwi rwphinai, abo chwng sakha. Hwnkhe sir no tei kaisa swngna muchungma hwnkhe sir, nini amchaini lukurokni khe jotoni sai jwngjal kotor tabuk tamo nugwi tong sir, abono kisa sai khwnadi. Abo prothomoto borokni ai khe komwi thangkha. Bazar rogo phaikhe buchigo borokni ai kwrwi, bazaro borok kwrwi. Rang tongkhe borok bazar phai mano. Rega aidi 125 din ma tangmani jagao tabuk 30 din. 30 din tangbo 15 din ni rang si manya. Ai komwi kha. 10,323 chakri si kwrwi kha, hwnkhe borok to ai si kwrwi kha. Hwnkhe bura buri bata 1,35,000 tan khibi hwnkhe borok bai kwrwi kha. Othocho ai khe komwi rwrwk, bekarrokni chakri kwrwi, chakri wngna nangmani, hinkhe ai khe komwi kha. Hinkhe paharo durbikkhoni ekta yapri sari chwng manwi tongo, sika? Jeta emang hai tongmani, Tripura rajyo kolpona sa khaimaya, buma bupha bwsala bwsajwkno bicharwi butharwi buphango phasi rwi thwinai, abo hai khe chini Tripura rajyo tongmani ya ble? Kintu o sorkar phaiwi abo hai porjonto ghotona ghotekha. Prochondo obab chini Tripura rajyoni tribal elaka o bishes khlai. Rojgarni somosya, rojgar kwrwi kha, rojgar komwi thangkha. Sorkarni somosto wngkha unnayonni samung bondo. Rang phai phano koyek jonano monogwi tongbaikha. Durniti sorbotro, chorom durniti, simahin durniti choloi tongkha, jonosadharon bonchito. Othocho khoros khe ba khe barikha. Agi bam tongphuru 13 taka kerosene, abo 100 laikha. Bam tongphuru 450 taka rannar gas, tabuk 1350 taka wngkha. Borok paimaliya ble. Amo hakhe protekta jinis potroni dam bari thangmani bai, othocho boni loge loge ai bile bariliya, komi thangmani bai jibon durbisoho wngkha chini tribal elaka do. Boni loge Bamfront sorkar je infrastructure, jegula rasta ghat, current rok khai kwlangmani, aborok swnamjakliya. Chini yang, chini borok rok kaisa kok salaimani hwnkhe tamo? Kwchak rok lama koklaijak hani lamano peace khlai paka khai kwlangmani. Tabok o BJP jot sarkar phaiwi abo bukur rok kuk thangbai tei waisa kokhlai tongbaikha. Paka rasta kachang phikha. Tei tamsa tei sao bamni somoyo kwchak rokni somoyo para para school khaikha. Master rwkha. School khe bangsukha. Kintu tabok khe master si chakri kwrwi baikha hwnkhe school master kwrwi bondo wng tongbaikha. School khe komikha. Sikla tangni somoyo. Kintu chuakni dukan khe bari thangkha. Jedige thanga ayang no chuak. Ha? Nesar sagoro Tripura no swklwk tongkha o jot sarkar. Abono tabukni problem, unnayon kwrwi borokni kaj khaidoni chorom obab durbikkhoni yapri sari. Abono sobse. Hingke sano ang tei kaisa swngna muchungma hwnkha hingke tabuk sir nwng 30 Bagma constituency thaio bataiwi tongo, hingke nwng bai batainai rok BJP ni tongo tei Tipra Motha ni bo tongo, hingke borok khe nono tough fight de rwno na nwng klaisa khe no kwplai wngnani hinwi uansuk sa? Na, ekebare onayase haino jiti thangnai, abo ohongkar ni kok singnai, he? Borok ni bo borok tongo, borok bo vote manai. Ganani dol no manai. Kintu chwng bam Congress ma manwi se borok manliya wng sinai. Abo se soito sika. Ohongkar ni kok sai kono lab kwrwi. Ar bektik akromon ang kokhono khlaini muchungya, he? Mo to ekta niti ni lorai, he? Dristibhongi ni lorai, adorsho ni lorai. Kajei tini ani birudde jara bachanai. O bachanai kwrwi phano tei khoroksa pha bachanai ta hwno. Kajei bono kaisa ang target khai tol. Kono mane orthohin. Borok tamo hin, tamo borokni adorsho. Abono se ang sao. BJP ni adorsho. Ek desh, ek jati, ek niti. Abo belai khe chini bagwi hamya. Karon Bharatborsho ni idea of India wngkha, Bharatborsho wngnai Bibidher majhe dekho milon mohan, diversity, unity in diversity. Kintu borok hwnkha ek jati, Hindu, Hindi, Hindustan. Tar mane joto Hindi ma swrwng sinai, chini Kokborok rok dam kwrwi wng sinai, borokni niti hwnkhe assimilation. Orthat choto choto jati gosti rokno monogwi khibigwi joto Hindu, Hindi wala swnai khibidi. Kokborok sokrok sokmol khibidi, Bangla, ei je Malayalam, Tamil sokmol khibidi. Ek desh o ek desh, ek jati, ek bhasha, ek niti no tongnai. Ek niti mane, wansa rokni ADC kwrwi khe mwtang ADC tongnai ba, ek niti singnai. Haino ni 371 dara cancel khaio. Aboni bagwi BJP ni je adorsho, je phano bachathwng. He? Abo, oi, Ram bachai bo hai nangnai, Sam bachai bo hai nangnai, borok prarthita. Borokni niti wngkha hai. Assimilate khainai, chuto chuto jati gosti no, ek jati no tongnai. Ar chini idea of India wngkha, Bharatborsho bibhinno jati dhormo tongnai, ebong borokni bisingo jar jar moton khe unnoti wngwi integrate wngnai. Chini niti hwnkhe integration, borokni niti hwnkhe assimilation. Duita hor bai sal phelai, masik phelai tongkha. Aboni bagwi Modini rajyo o 1 koti tribal tong. Chini oro 13 lokho se. 40 bochor age ADC wngkha, Sixth Schedule wngkha. Ar Modini rajyo tabuk porjonto 100 lokho tribal tongwi ADC kwrwi. Hwnkhe chwng sai mankha, hoi je borokni niti, assimilation, tribal no khomota rw, tribal ni nijoswo je identity, abono borok kiyok ronani naiya ta. Abo wngkha chwng bai borokni birod. Kaje omo sudu ang bai ani birudde jara bachanai borokni lorai ya, he? Sotto mithani lorai. Sottoni pokkhe bamrok, mithani pokkhe borok, BJP chorok. Abo sotto mithani lorai se, he? Chajak chajakyani lorai, nai onnaini lorai, thik ase? Okay. Hwnkhe sano ang tei kaisa swngna muchungma hwnkhe chwng nugo tabuk chini hasteo, specially, sikla chalairok belaino drugs ni twiwi borokni thinang rok mwnagwi tongkha. Hwnkhe specially Tiprasa amchaio chwng kwbang kok nukjago sir. Hwnkhe abono twi mwthangna hwnkha hwnkhe tamo khlaina nang sir, abono twi kunu uansugwi de tong? Abo to belai khe chini durbhagyo, he? Abono to ma mwthak lainai. Chwng sarkaro phaikha hwnkhe abono obossoi mwthaknani podokhep nanai. Mwthaknani podokhep nathani haino jor julum khai to mwthak maya. Chetona se ma baranai, awareness, he? Chetona ma baranai ar o biyang twi aborok besi phai, aborok aste aste bondo ma muthunai ta. Hwnkhe somaj no chetona rwma ma bai se abono bondo khai manai, jor julum khlai police bai bugui togui roi khaui bulaiwi abo hakhe chwng chinta khaiya chika. Main kotha hwnkhe awareness, abo chwng khainai, khaiwi aste aste abono nirmul khainai, abono chini bhabna ta. Hinkhe sir, BJP ni kok silsamung sir, CPIM rok jephuru tongmani borok aswk 25 years tongmani, aphuru borok aswk samung khlai langliya ba samung khlai langliya hwnwi kok silsamung sir, abono twi khe tam phiroknai sir? Bishes khlai Tripura rajyoni tribal elaka o, omo to tribal elaka bwle na. Nokni nokhlao lama mokol phiyogwi charidike naikha hwnkhe. Ei lama paka, ei current, ei school, ei bazar, sob kichu swbak khai kwlangkha. Kwchak sorok, bam sorok. Jottono swng naikhe abono sanai. To bam to 25 bosor hwnjago. 25 bosor to age hazar hazar bosor lai thangkha. Hazar hazar bosor age jara sorkar chaloknai, borok tam khlaikha, abo ekebare Killa, Jampui, Khumulwng, Mandai, joto jaga swngwi naitok naidi, kichu phano kwrwi. He, Udaipur town rogo ba Agartala town rogo agini sorkarni chinsai swkang jara desh chaloknai borokni khaijak kisu mari mani, kintu chini Tiprasa elaka hwnkhe bam phaiya ko swkang tam khaijak kha boni mari kichu phano phunuk maya kebo. Ja kichu khaikha bam no khaikha. Aboni bagwi bam lama khai kwlangmani aswk khe bangkha BJP sir abono naikani si khainani chukliya. He, nosto wng thangbaikha. Bam je school chalok kwlangmani aswk khe bangkha, abono jai khe borok wngkha chalok si manliya. Bupha nok tang kwlangmani dalan, bwsa abono rokha khai manliya, wngkha ei plaster kagwi kwlai tongbaikha, amo hai si ble, tabukni ba, bam ja roi kwlangmani ya, chakri, bono beton romaliya, chakri chai tongkha, 10,323. Kajei BJP jeta samani, bo nije bertho wngmani, abono kobolnani bagwi, amthai kokrok sata abono keu biswas khaiya. Abo se. Hinkhe sir, BJP ba IPFT hapang to 5 bochor wngkha borok tongmani, hinkhe borokni kuno samung rok no nukha sir, borokni samung no twi tamo sanai kisa? Sorkar wngwi kichu khaiya, abo to wngya, he? Borok khaikha ang nukha current ni gang udbodon khaimani. Photo le belai khe tangge laikha lama lama do. Tamo sakno bahai Uttom Kumar hinde kha kalai lang, Shahrukh Khan hinde kha kalai. Ang kono chabwi maliya. Angelina Jolie rok de phaibika. Haino photo khe hai koti koti taka rang swbaino khailaikha. Khitai rok sa theplaikha bole borok photo. Kintu jeta nangmani kormosongsthanni bebosta, infrastructure, je chwng haspatal khe kwlangmani aswk kho, je chwng current chwng kwlangmani aswk kho, chwng je office kachari tangwi kwlangmani aswk kho, borok tei ekta Anganwadi center se kwtal nukya kho, sompurno rupe bertho. Abo wngkha ang hwnai, tobe photo khachimale nukha, he, chuak dukan khaimani nukha, tei o kom damer jatri set khai aro photo khachilaiwi, hwnkhe o khithai nok rogo borokni photo khachilaimani abole nukha, er bisi ang nukya hinwi sanai, he. Kisu, he, kisu tongo jeta Bamfront ni project paisokya kho, abo koyekta paikha, he, abo to Bamfront ni credit se, thik? Hwnkhe sir, nwng sao tabuk kwbangma chuakni baniya khaima rok nugwi tongo, hwnkhe sir, obo ki kaham de hamya na, obono bo chwng mwthangna nango hwnwi nwng uansuk? Chwng to chini indigenous people rokni somajo chuak tongnai. Agi bo tong, kintu tabukni hai drugs abo to marattok, he, ang drugs jatak abo bai chini desh ni je agini chini somajo jeta choloi tongmani abono ek khe nukya, sikhe drugs aro marattok ble. Nichoi drugs no bondo ma khainai. Bondo khaini thangwi main kok hwnkhe police, military ba swprak lai tok lai hakiya. Socheton ma khainai, ang puila no saka, ha? Sochetontar madhyome chwng abono aste aste somaj thika nirmul khaini chesta khainai, aswk. Hwnkhe tomungno sir norok hapango phaikha hwnkhe kwplai wngwi Tiprasa eba ADC amchai rogo bo samungno puila khlaino hwnwi uansuk sir? Chini kok hwnkhe chwng phaikha hwnkhe ADC no maximum autonomy rokno ronai, thik de? Maximum autonomy mane Bharatborshoni songbidhano ja tongmani, rowani subida tongmani abo ma ronai, jeta ang buchigo je abono no hoito borok sakana constitution solution, mane constitutional solution jeta. Abono no ang mone khaio maximum autonomy, orthat sak bai prosason chalokni bagwi joto dhoroner sujug tongmani. Abono chini Bamfront ni ba Bam Congress ni je sorkar phaini boni pokkhe chwng rwnai. Thika direct phano khe chwng rwma khe rwnai. Ja chini shokti tongmani abo rwnai. Ebong erpore kendro o chwng jeta chini yago kwrwi ta, abono bo rwdi hinwi bar bar, bar bar chwng mane lorai khai tongnai ta. Abono. Ye sir no khe paithago obono swngnai je o amchaini lukurokno, haya khe ba lukurokno tei tamo kok kwchano muchung chongbarino tei Chumui TV ni bwkhaktwi. Abono ang chongnai joto Bam Congress no kwplai khaiwi rajyo o tei waisa unnoti ni juar twi phaibaidi, shanti sampriti juar twi phaidi, ebong tribal ni je odhikar manmani abono rokha khaiwi teibo odhikar manani bagwi Bam Congress no khomota o achuk rwbai jadi hi ang jotono koijao. Hingke sir no belai kheno hambai ma rio chwngno jora rima bagwi, tei o phainai chongbari ni bagwi bo sir no kha kaham yapharo joto kaham kwrwng khe khlai manthun hinwi. Ang bai no tini oro norok phaiwi ang ani interview namani bai norokno belai belai khe obhinondon janago, dhonyobad rwo, thika? Thank you. Hingke takhuk tei bukhuk norok bo khna khna CPIM ni wngwi batanai sir Naresh Chandra Jamatia ni kok rokno kwbangma norokni swngmung tongma rok bo norok bo saiman kana hinwi kha khaio. Tei takhuk tei bukhuk norokno belai khe hambai chwngno jora riwi, kwdwkma jora riwi norok o pandano nai tongma bagwi. Chwng teibo kwtal kwtal panda rok tubunani chaichuknai, norok nai tongdi Chumui TV, khulumkha.